Аӡыхь, аӡыхь, Катранцо. Ҳаиқәшәоуп, зегьы ҳаиқәшәоуп. Абас иалагеит Очамчыра араион аҟны акоманда штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Уи хықәкыс иамоуп арезерв аруаа ианаамҭоу, заа ирзырбо аҭыԥқәа рышҟа анеира рылшо-ирылымшо аилкаара. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп Очамчыратәи актәи арезервтә бригада. Ашьыжь араион арратә комиссариат аҿы имҩаԥыргеит аилацәажәара. Уи иалахәын аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара анапхгаҩы, атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа, арратә комиссар Анри Бобуа, аштаб хада аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа, афицарцәа. Резерв шьҭаҳхуеит. Ргылашьа, рааишьа, рцашьа, абри азакәан ишаҳәо рхы иақәыршәаны. Ари хымш ицоит, иахьа актәи аетап ҳаҿуп, уаҵәы афицарцәа рҟны аҽазыҟаҵарақәа ҳамоуп ара араион аҟны. Амза 20 рзы Ҵабалҟа ҳхалоит, ахысрақәагьы аԥышәарақәа рҭиуеит. Арратә комиссариат аҟны имҩаԥгаз аилацәажәара анаҩс, гәыԥ-гәыԥла рыҽшаны араион ақыҭақәа зегьы ирҭаар акәын арезерв ахьыҟоу ашәҟәы рҭагалара шымҩаԥысуа аилкааразы. Ашьыжь асааҭ 10 рзы Тамшь ақыҭа администрациа ахадараҿы ашәҟәы зҽанызҵахьаз рхыԥхьаӡара маҷҩымызт. Ауаа адырра рыҭаразы иалхын агәыԥ ҷыдақәа. Ишыжәбо еиԥш, нас, ижәбоит, зегьы-зегьы рҭыԥқәа рҿы итәоуп, повесткақәа раҳҭахьеит, 10-гьы ҟамлаӡац, 40% рҟынӡагьы ааихьеит, ибзианы ицоит амобилизациа ишахәҭоу. Арезерв ахьыҟоу аруаа ашәҟәы рҭагалара еиҿкаарала имҩаԥысуан Кәтол ақыҭангьы. Абџьар акра зылшоз зегьы ааины ашәҟәы рҽанырҵон. Асааҭ 9 инаркны ақыҭахь изыхәҭаз аҷкәынцәа рнапы ианаҳҵеит, раҳәара иаҿуп, уажәазыҳәан ара 60-ҩык инареиҳаны иааихьеит. 220-ҩык рҟынӡа иааираны иҟоу, уажәазыҳәан 60-ҩык инарыцны иааихьеит. Зегь ааиру? Зегь ара зааиӡом, ҳәара аҭахума, иззымааиуа иоуп, Аҟәа аус зуа дауп, Гагра аус зуа дауп, нас згәы бзиамгьы ирацәаны иауп. Арра ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа аибашьра аветеранцәа реиԥш иалахәуп ааигәа арра маҵзура иахысыз аҿаргьы. Гена, уара абас абри аус арра ҽеизгара аҿар рхы аладырхәыроуп ҳәа изуԥхьаӡо? Иашоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан уи даараӡа иаҭаху усуп, избан акәзар, аибашьра 25 шықәса ҵит, аха иахьагьы аибашьра еилымгаӡац, иаҵарымҩӡац аҭынчтә еиқәшаҳаҭра ақырҭқәеи ҳареи. Убри азы иахьагьы, иахьатәи аамҭазы уи даараӡа иаҭаху усуп, ҳаҽҳархианы ҳаҟазароуп, иарбан аамҭоу адҵа анҳарҭалак инаҳагӡартә еиԥш. Убыс еиԥш исыԥхьаӡоит, аҿар зегьы убыс зегьы ирыԥхьаӡоит. Иахьа зегьы иааит абра аҷкәынцәа, Кәтолтәи абригада иалахәу зегьы абри иалахәуп. Ахаша иалагӡаны атәылахьчара аминистрреи аштаб хадеи арратә комиссариати рхаҭарнакцәа рҭаауан Очамчыра араион ақыҭақәа зегьы арезерв ахьыҟоу аруаа ашәҟәы ранҵара шымҩаԥысуа аилкааразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.